Райсом Кӕсӕг-Балхъары уыдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды гом ерыстӕ тхэквондойӕ. Чемпионаты сарӕхстдзинад равдисдзысты цӕгатирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Мӕздӕджы тхэквондойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр чемпионатмӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй бацӕттӕ кодтой. Къуыри-иу сӕм ӕхсӕз хатты уыд тренировкӕтӕ. Цӕмӕй цымыдисаг ма уа цы спортивон скъола, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Раст куыд ӕрлӕууын хъӕуы, ныхмӕлӕууӕджы тыхджындӕр ӕмӕ лӕмӕгъдӕр миниуджытӕ куыд рабӕрӕг кӕнӕн ис, ӕрыгон спортсментӕ сӕ тренеры алы ныхасмӕ дӕр лӕмбынӕг хъусынц. Уый архайы ацы спорты хуызы ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ дӕр йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм фӕхӕццӕ кӕныныл. Ӕппӕты вазыгджындӕр дзы у рӕвдз хъуыды кӕнын ӕмӕ тагъд сарӕхсын. Второй партнер, который отрабатывает тему, он работает с двухсот смотрит, откуда лучше. Из остановки стреляет, перчатки стреляет, втыкает, втыкает, втыкает и ждет. Как только нога пошла, сатаковал. Где-то может даже с подшагом. Тхэквондойы скъола Али, зӕгъгӕ, афтӕ хонынц ӕрыгон спортсментӕ сӕ спортивон секци. Нӕ республикӕйы ацы скъолайӕн ӕмбал нӕй, уымӕн ӕмӕ дзы фӕсивӕд тхэквондойы дыууӕ хуызӕй хӕцынц. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон спорты дыууӕ алыхуызон хуызыл банымайӕн ис. Фӕлӕ кӕд ӕнцон спорт нӕу, уӕддӕр фӕсивӕд ӕвдисынц хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Хӕрзӕрӕджы дыууын дыууӕ спортсмены ацыдысты Пятигорскмӕ ерыстӕм ӕмӕ ӕрбаластой дыууын майданы. Иу балл сын не сфаг командӕты хсӕн фыццаг бынат райсынӕн. Сывӕллӕттӕ сӕ тыхтӕ ерысты бавзарынц, хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ ӕрбацӕуӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕстаг ерысты хатдзӕгтӕ хорз рауадысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бон у хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр ӕрбаласын. Фӕлӕ уӕд хъӕуы уӕлдай профессионалон куыст кӕнын, ома ӕрмӕст тренировкӕты нӕ, фӕлӕ сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ кусӕнгарз дӕр самал кӕнын. Хӕрзиуджыты хсӕн ис ӕхсӕз сызгъӕрин, аст ӕвзист ӕмӕ ӕхсӕз бронзӕ майданы. Уӕлахиздзауты хсӕн ис чызджытӕ дӕр. Сывӕллӕтты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын тых дӕтты, иумӕ кӕй архайынц, уый. Сӕ кӕрӕдзийӕн ныфсытӕ ӕвӕрынц ерысты рӕстӕг, стӕй ӕххуыс кӕнынц кӕрӕдзийӕн тренировкӕты рӕстӕг дӕр. Алцыдӕр хорз рауад. Спортсментӕ сӕхи хорз равдыстой ерысты. Ӕгас командӕйӕ дӕр кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кодтам. Чи ӕмбылдта, кӕнӕ чи хӕрд кодта, иуы дӕр ӕнӕхъӕбыстӕй иу нӕ ауагътам. Нӕ къорд йӕхи хорз равдыста. Нӕ лӕппутӕ уӕлдай цымыдисаг хӕстытӕ равдыстой. Иу дӕр ӕвзӕр нӕ ахӕцыд. Ӕрыгон спортсментӕ сӕ тренировкӕты бафӕстиат вӕййынц цалдӕргай сахаты къуыри ӕхсӕз боны. Спаррингты уӕлдай ма ӕнӕмӕнг цалдӕр километры кросстӕ дӕр фӕтӕхынц. Ныртӕккӕ ӕрыгон спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц иннӕ ерыстӕм дӕр. Нудӕсӕм январы Налцыкы арӕзт ӕрцӕудзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды гом ерыстӕ тхэквондойӕ. Чемпионаты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ спортсменты хсӕн равзардзысты, Уӕрӕсейы ерыстӕм кӕй арвитдзысты, уыдоны. Биджелты Бертӕ, Тинатин Музашвили, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.